Bali pinaka wewidangan pariwisata mangda prasida nyaga krajegan seni budayaipun. Krama Bali mangda setata nyanggra becik kawéntenan tamiu, napi malih ring pangupaya nglimbakang désa wisata. Panglimbak pariwisata galahé mangkin pamekas ring Bali majanten dahat ageng kasokong antuk infrastruktur pariwisataipun. Nanging parindikan sané taler mabuat wantah ring kawéntenan SDM-ipun, mangda prasida masaing sareng genah pariwisata siosan. Manut akademisi Luh Komang Chandra Dewi, pariwisata Bali ring galahé mangkin taler banget mapaiketan ring parilaksana krama Bali, sapunapi mangda krama Bali sané saking dumun ketah kabaosang ramah, nénten rered kawéntenané. Ring panglimbak désa wisata, mangda nénten ngicalang ceciren désa irika. Prakanti sané becik taler kabuatang pantaraning krama wiadin tokoh masyarakat nyujur kawéntenan wisata ramah. Di sini perlu adanya namanya wisata ramah, di mana wisata ramah dan keberlanjutan ini penting. Pertama, harus menjaga suatu original desa itu sendiri. Yang kedua, harus membawa manfaat bagi kehidupan perekonomian masyarakat. Yang ketiga, menjaga kelestarian. Nah, dari tiga prinsip desa wisata ini, maka perlu adanya sinergi antara tokoh masyarakat dan masyarakat terhadap sadar wisata mengarah kepada wisata ramah. Wisata ramah inilah yang perlu harus dikembangkan. Bagaimana sumber daya manusia yang kompeten di bidang pariwisata perlu kita galakkan dengan memberikan pendidikan, pelatihan. Nah, dukungan pemerintah nantinya memberikan pelatihan terhadap usaha kecil yang ada di desa wisata tersebut. Mereka akan tahu pentingnya pariwisata dan bagaimana pengembangan pariwisata keberlanjutan. Ring selanturipun SDM pariwisata mangda kawewehin malih malarapan antuk ngicén pendidikan miwah pelatihan. Pangremba saking pemerintah dahat kabuatang ring pangupaya-pangupaya inucap. Bayudi miwah Ratna, Bali TV.